apot irovet pachingrumji pu amei athepi ke-enpon Karbi arat akar-i pu amei along, halabangso amei along nelitum KSA pen sitame chetongdunlo. Lasi hadak kachetongdun pen hadak kachethan kachimum pen chenglok, lapen last conclusion kevan, hadak entire halaso picture halabangso aputhak nelitum pini bangso apherangke amei along, bangso press meet along nelitum kadokave solangdo Karbi arat aphan, mate students community aphan sitame bangso amedia amei thom hoi pen nelitum pachini pon ingtung. Lasi aphrangsi nelitum press statement ka-prepare pon tangdo, birta pachetang alo nelitum ketok tangdo. Lasi aphrangsi neli ahin pen birta pachetang abang ke pori pon detpo. Lasi la pori pon pen ko nelitum isi short nelitum introduction ason nelitum chipi ingtung. Lasi neli men ke Sumit Timung, neli KSA Lumding Road President, neli President kedeng abang ke non hejong July 21 arni General Conference dolo nelitum, 31st angdeng General Conference, labangso conference amended pensi neli abang ke KSA President arpusi neli dengponlo. Lapen nelitum akhai Jensing Timung, akhai Jensing Timung abang ke General Secretary arpusi dengponlo conference mandate pen, 31st General Conference along. Pen nelitum along nangchetongdunlo, nelitum KSA advisor akhai Among Ingti, pen alangli ke ex General Secretary lo KSA Lumding Road. Pen nelitum along Central Committee nangchetongdunlo, Central Committee along Vice President Sar Chingri Hangcho, pen Assistant General Secretary Sar Chephong Kramsa, lapen adunthu Simeon Tisso, Central Committee Executive Member lo. Lasi thihek pen nelitum chepachini ke lalo, lasi non apor panoho ke pin pen press statement abang ke nelitum pori ponpo. Lasi aphrangsi KSA Central Committee Headquarter Lumding Road ahin pen Karbi solangdo arat aphan KSA kachesong akardom pajir ponlo, kardom. Niphai 31st July 2024 arni Karbi Rong Asar Amei ahin pen KSA Ro pho adim irovet kapachingrumji pu amei Diphu Club, Diphu rongsopi along padopon. Bangso amei along nelitum KSA ahin pen sitame President lapen General Secretary anparta Central Committee, District Committee klembangphu, klembangphi atum pen chetongdunlo. Bangso amei along KSA kedo-an lapen Karbi Rong Asar Amei angbong penang an chethan chimum pondet pen aphi ro pho KSA atum sita sitame kachingrum ke ninghang lapen kekroi saidelo. Nelitum a-KSA ahin pen sitame KSA irovet kedo ke ninghang. Sita KSA history lapen background study dam pameka si keme. 15 angdeng, 15th angdeng Chokihola. Suhi pipedet akaron abang ke KSA tungru pangrum po, KSA methang arorim cheseng longle. Kra atum si klem. Ropli atum chingrum des tame. Lake Ropli atum, Ropli atum question lake, Ropli atum ta laso abang reaction doji. The atum kether do rong dun longle. Rong kiloji authority ke kradet kali ke. Dei, kradet kali KSA along ni rep ni hang ni tura sob a-Karbi ta daksi klemlo pen KSA atum ke Karbi against kali ma didi, Karbi apor si klembomlo. Autonomous state ma aphan lo, ke aphan kali ma. Lasi jiting bom ne si pubomlo he. Latum bangphli chingrum pet tahai. Ta kachingrum ne theklongle. Latum chingrum nang pulo to. Inglongpho a-symbol scrap det kroiji ma Inglongpho atum. Lapen Tuliram Ronghang chuning ne chuning isi ne KSA birth anniversary along declare lo. Chuning isi. KSA chingrum nangpo, isi pen nangpo lapen Central Committee office pen symbol ke Inglongpho symbol si ani pu. Tuliram Ronghang kaningje do, nangtum media si prai sormo recording do ye, di record do ye. Alang kaningje do. Halaso intention do ladak. Lasi itum lake political motivated, komatne aphan, lake kebenji aphan, Komane rights aphan, mane koson ka-exploit ji aphansi, laso agenda kevang lasi lake netum kroithe. Chedon thekthe, chedon thekthe karon ke lo, symbol lake thekthe kali, KSA akam klem longle te, KSA thaki ki labh ase? Jongsi KSA amethang te jongsi KSA mobilization aro arim chiseng longle te, KSA nemsekli pi akam lo po. Chingrumpetlo to, Thomson, Jameson, Samson, non ma lapu ke, komatlo, Inglongpho ke, Mirjeng Kro. Chingrumpetlo. Ta latum rongdun longlelo. KSA aro arim keseng ke kradop si klem pute. KSA kopilo keklem, kopilo ale do. Latum KSA pusi pu ni ma. Penap ke nangtum klem longle po, lake KSA a-power aphan kosonlo po. Kithi. KSA nationality organization, jatiyo hongothon, laphan keberji aphan kabor-i isi horojontro lake. Hoitu KSA ajoine, hoitu Inglongpho KSA ajoine tahai, hoitu Sumira KSA ajoine tahai, hoitu Thomson KSA ajoine tahai, ba Jameson Samson ajoine tahai, komane inut aphan sungtanglo. Laso apotsi latum aphan keberji aphansi KSA pavirteji akamsi keklem si. KSA kepavir akam itum kroikre si. Suhi pipe laso kachingkrum, jitu a-model, itum pilo mati so model he. So model ateng isi ta chokche, lasi suhi pipe lake. Lapen Thomson, Jameson, Samson, Mirjeng ta pen lapen laso election chepaklang thai. Laso atengsi latum kroi-un pute lake latum alam ke itum kroikre. Itum ahok KSA akam klemji, KSA akam itum si klem bang nang dikte itum kroikre. Kami halaso amei lo. Political party pen ketoi asonsi theklong. Athe KSA kepangrum abang ke sob ninghang pulo KSA chipulo mati di. Chingrum ta ninghang. Si KSA asong pen kaprek atum an ke appeal me, KSA chingrumsi keme, request me chingrumsi keme. Seta dictate longle. Lapen KSA jongsi chingrum nangji pulo tangte ex general secretary atum do, lahai president do, lahai atum abang ke in process me. Seta kaprek organization atum ke appeal pen apar thangta pulo. Number one. Number two abang ke KSA chingrum, issue alongsi chingrumpo. Pi apotsi itum KSA divided. KSA pho throk dokok, kopi apotsi dokok, laso alam ke maju ta extract abang ave, lang abang ave. KSA kachethak nangkok akaron abang ke dak issue dokok pule itum, autonomous state issue abang. Autonomous state issue dokok amat, jeta KSA along pen ajahak isi apor opportunist ajahak a-train a-youth atum dokok ti, a-student atum dokok ti ajoine si, dak ke batai batai KSA chethaklo. Si athot hini kethom klang, isi abang ke government pen chelang si hemprek longji la isi athot lo, isi abang ke government protest chedam si hemprek longji. Recently example pimelo, itum ningkan isi aphrang Thomson atum isi itum charge lo, itum charge sheet pilo. Ya nangtum ruling along damjoi, lasi chokche. Lasi la KSA amethang legacy data ke kachesong apotsi nangtum BJP along dam chokche, lasi nangchirui nangklem pakano KSA. Latum pulo itum BJP along lake dam kali. Sumit si KSA thakdak pulo. Seta non reality abang pilo klang. Pini abang ke Thomson Rongpi a-advisor Engleng sahab, Lachan Engleng kahai abang ke pini BJP spokesperson manelo. Pulote BJP aphan koson lo si danpo. Lasi laso apotsi KSA kachethak, non se isi alam KSA richi kipan mangeto. Pangrum tum ruru ta chokle tahai mene jongsi Thomson ta ruling pe bang jui pute chesong nang pute chelang tahai. Seta isi a-group Inglongpho. Non KSA chingrum nangji pulote sacrifice komatlo. Inglongpho a-symbol si abolish ma, richi kip a-symbol si abolish. Symbol ke isivet si accept po. Richi kip jongsi enrong Inglongpho abolish pute Inglongpho atum kroiji ma. Latum ta amethang ancestor do, amethang history do, amethang legacy data do. Hatum ta amethang theklong bang khei pen chesong bomlo. Lapu ako richi kip a-symbol si abolish pute kroiji ma. Thomson, Samson, Jameson, Sumit, di kroikreji. Lasi laso a-process jitu abang ke lake choklim kali. Lapen latum dictate, lasi dak pulo government a-background do pu kipu abang lahenlo. Dak ajahak ka-mention pon do. Isi alam abang ke la 31st July 2024 arni masi ad hoc sengdet nangpo. La-an a-pressure menmen masi sengdet ning. Thang pamatha apor ave. Kosonsi rong asar amei atum keningje hai. Dak henlo sorkar, latum aphi sorkar do. Dak puthulo bo, dak puthulo KSA ropho. Ropho aphan dak kepangrum chief convener aphan ke lottery pensi pathui di. Lottery pensi pathui. La big organization si underestimate lottery pathupo. Lottery pathulote komane abangsi longrongpo. Hoitu government ning kehang abangsi longthaipo pulote. La non klem bom ke sun deprive preteji ma. Ako dak dothulang hi kethom abang ad hoc committee chiklo jonthom aphi lote general conference phanangpo. General conference alongsi President Secretary abang ke elect po pusi dak pu. Latum si lahelo dictate, latum ketoi ateng si latum a modalities kroi ni lahelo dictate lo. Te dictate komatlo kipi hai. Ako President General Secretary validity jutdet pen, latum a-term jutdet pen lote advisor dongle. KSA pen relation dolongle. Ta KSA klembom dosi KSA aphurkimo chi klem longle pute mal phurkimo ka-maintain po. Rong asar koson nonji dak. Dak puthot KSA advisor ke kra atum si dopo kra. Rong asar. Kosonsi laso alam kaningje hai ma? Kosonsi rong asar amei atum kaningje hai? Labang therak me melam kali ma la. Ako dak puthot KSA branch keseng along. KSA membership drive branch keseng ke kra atum si klem, KSA chidun longle tho. Latum authorized organization ma je KSA kesengji aphan. Nang Inglongpho KSA no, nang Richiki pe KSA no, kra atum ke authorized pa organization kali je latum si KSA sengpo, latum KSA kali mati. Koson lo KSA sengpo, KSA methang si sengpo. Inglongpho KSA atum Inglongpho akam si